Yo me la a decir alguna cuestión. Sí, eh, que no, no me ha contestado a las preguntas que le he hecho. No sé si es que no las eh, ha tomado. Y perdón. Eh, perdón, sí, sí, sí. A la cuestión del tema de esposos eh, le respondrá la rechidora de, de Sanidad, No está presente. Mi machirioso. se la trasladaré para que le, pasa, eh, le conteste la situación. Es una cuestión. Pero, que pero usted sí sabe la situación porque ha respondido en Canal No. Bueno, pero, pero consideré que ha de responder la responsable de sanidad. Vale. Y la vale. otra, ¿Vale? y la Entonces, otra pregunta. Si habrás habrá explicaciones. Yo, yo no, yo no. Ah, no. No, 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 Bueno, de, si había escoltat, no, ja sabia quina era la meva explicació, però jo considero no, no, que... No, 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 Vale, no, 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 en el canal nou. Sí, sí, eh... bueno, no, està clar, la regidora de de sanitat le contestarà, i en quant al tema dels criteris de perquè se fan coses en, en el saló de plenaris, lo de esta lo de esta de matí era una qüestió que estava eh digan dintre dels cursos que se fan eh en per idea el taller de, del testime per a donar informació de funcionament en este cas del teu itinerari vital sempre se considera que les activitats que se puguen fer controlades Era el ayuntamiento evidentemente, que sean controlado y vos te lo avís, que están controladas en separación, mascareta, etcétera, se pueden hacer. Y eso es el criterio que gasten nosotros tres para el gran teatro y para las actividades. El tema de que el plenario eh, lo tengan que hacer online, bueno, pues es un criterio consensuado por todos nosotros tres en, en la junta de Porta Si vos ya considera que es, es necesario y que ya usen presencial, pues en la próxima. junta de portaveus, eh, o mirem i ho valorem d'acord a la realitat que tinguem de participació i de sobretot la realitat sanitària que comporta el tema del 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 covid. Podria contestar-li, però seria entrar en debat. Simplement una altra que no sé si en ella no estem en el punt, no no estem en aquest punt. A era per a contestar-li si vostè considera una altra qüestió, pues vales. D'acord que bueno, una que m'es ha passat eh Pero el tema de que si la señora Aguilar contestaba o no. Y era el tema de la asociación de Chubilache el Chucar que está tan si, si sabemos algo de la licitación. No no está el, el está el tema porque lo han decidido de esa forma el el, el pensionista de Chubilac que estuviera tan Sí <laughs> es pero no nosotros... sabemos ¿Por qué? Bueno no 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 sé por qué no es que ellos han decidido tancar para la situación de covid porque consideraban que era en estos momentos no era el tema que ya se hablaría y se abriría el tema. Val? No, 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 està... no. Està. no, bueno, no sé vaig a discutir que... res més, no, no, sóc si no informació. La pregunta és quan se licitarà la cafeteria, perquè el motiu no, per al que pues està tancat. Prepararem, la, prepararem el tema per a la licitació, evidentment. Bueno, sí, això, eh... ho va dir fa un mes. Eh, N'hi bueno, ha alguna més? Escolta, eh, un, un, no tot se pot fer a, a tota la vegada. És a dir, el, val? aleshores, si finalitzem el plenari eh, donant... Bueno, vostè... Bueno, pues, vostè ho veu així, jo eh, estic contestant el tema, no? Eh, això no és tan fàcil com vostè planteja perquè n'hi ha un conveni i un contracte de cessió en precari a l'associació que caldrà resoldre abans de la licitació. Ya le doy toda la información. Es que no sé si la tengo total, pero ya le pasé, les piste para la información, me lo presenta per y desde el Service público y desde la Contratación le contestaré. Vale. Alesores, eh, dir, ahora ver si me dice a finalizar, señor verdad. Eh? Vale, pues agraírmolísimo eh, el tema de, del debate y del plenari. Eh, Se si trovemos en una situación continuamente delicada, vale, y alesores. en tota les recomanacions de salut per a totes les persones